Buongiorno Allora partiamo con la macchina stock Oh Luki che sta a fa' Ok andiamo tranquilli Vediamo un po' raga se ci modda Credo di si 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 però l'unico problema è che se respawniamo Perdiamo tutte le modifiche Siamo primeri Guardalo io pure volevo le ruote F1 Però abbiamo queste da fuori strada che vanno più che bene Dai non trollo nessuno Non trollo nessuno oggi gentile Ok C'è il trollo nel sangue Oh raga guardate quanto è bello il cara armato così Spettacolare Il suino ce l'ha tutto verde Aspettate Si bello pure quello di Maverick raga Meraviglioso Ma Billionairz poverino super trollato Raga io non vi consiglio di trollare un cara armato Deva Revalage Ok ok siamo qui siamo qui tranquilli Raga Ma no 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 Le disgrazie No raga vedete le disgrazie Chi è che mi ha trollato raga Io pretendo delle scuse Chi è svoloso Dai Mi ho perso pure le modifiche Perché non cambia più di tanto Eh si quasi quasi Occhio occhio raga Occhio Mamma mannaggia Oh sui Ma c'è una ruota raga Povero A porchita lì Come mai non sei il primero Sta addirittura dietro di me Ok andiamo andiamo raga Ci devo sbrigare bella Sta macchina della polizia Ma proprio adesso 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 Senti Senti No No raga ma io ci voglio credi Ma È trafficato il face to face E' traficato il face to face Guarda lo porchi Come trolla Raga Ok Dai che stanno super avanti Raga No pensavo unica manovra Ma non va bene Va trollata un po' decente Però eh Perché non è possibile Uno trolliamo raga No No Bolso Perdonami No raga L'unico che non volevo trollà Perdonami Perdonami Ok Andiamo raga Mangiolino Allora teoricamente Vanno trollati i primi raga Così Bene Bene Mirko che te becca il minibun Eh raga Io ho detto che me trollava Se becca il minibun Eh ma lo devo becca io Mi sa eh Mi autobanno raga Diciottesimi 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 Raga ma io non lo so eh Perché Vabbè tanto si recupera dai Si recupera Si recupera Si recupera Che stava a combinar fluchi No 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 raga Che già sto trollato 300.000 volte E devo veramente scattare i minibun qua eh Lasciatemi in pace cortesemente Che bello spazioso Però non so perché trollata morì Allora Mig primero Dai corri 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 Dai sui Andiamo andiamo Facciamo attenzione raga Sembrerebbe Tutto tranquillo Vero Scusate Ambulanza con le ruote F1 Ho visto bene Credo eh Autorampa Mi fai saltare No raga Mi serviva Zitto zitto Sì sì fammi saltà Perfetto Così almeno spicchiamo questo minivolo Allora Una posizione L'abbiamo recuperata Ok Sai che dopo c'è L'autombulanza Credo di sì Un minuto di distacco Raga è tantissimo Un minuto È veramente tanto Scusami Scusami porchi Italy Scusate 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 Infatti pure qualche miniatura Dovrei avviare Eh raga Un po' di trollatina Per forza Perché Perché sì Andiamo Tredicesimo Vedete raga È servito È servito Mamma mia Qua è pericolosissimo L'unico problema È che poi si avendicano Raga Ma io che c'entravo qua Bella pony Che c'entravo in questa situazione Allora di nuovo Quattordicesimo E abbiamo recuperato Di nuovo la tredicesima Che c'entravo pure adesso Raga L'autombulanza Raga Mamma mia Bella fortece Raga Perché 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 oggi vedo In nervosi Con sto face to face Che sta scrive Porte Cielo Si ricorda La gentile Clientela Che per Svolgere Svolgere Le gare Serve il pork pass Se no Le persone Sprovviste Saranno Invitate ad uscire Mi sembra più Che giusto Dai Ma io Dico Eh ma basta Mi sono rotta In scatola Raga Mi sono rotta In scatola Ma so Cavoli De tutti Me ne può fregare De meno De nessuno Bene Bell'inizio Raga Stupendo Quest'inizio No tutti giù Tutti giù Dove da andare Ma li trollo a tutti Prima è l'age Ok Poi c'è sta qua Un camion di rampa Raga Non faccio il panico Me ne frega niente Via via Levateve Levateve Raga Ok Cori Cori Prendi sto check Per favore Basta Raga Adesso dobbiamo far panico Ah vedete Ci abbiamo Che voi maverick Mi stanno a trollare tutti No basta La colpa è di tutti È di tutti la colpa Raga Che se riesce a ricoprire Manco una posizione Il king Ah richiesta Va bene Sui Benissimo Ecco Ecco Sui Con la richiesta Vorrei una trollatina Voi sui Come sa di sia Dai veloce Allora L'age è più l'ultimo di me E te Sui sei ancora più l'ultimo di me Quanta gente però eh Normale Perché siamo in 20 Questa è una cosa normalissima Però Mamma mia Quante È difficile Recuperare Raga Ma è impossibile Burso Non mi dica Che ti devi vendicare Che io già sto trollato Prenditela Con i primeri Ti prego Raga ce la facciamo Vero Una piccola soddisfazione Ci vuole qualcosa Di allucinante Alla fine Raga Allora qua ce la facciamo Sì sì Esplosione non credo Perché siamo respawnati Infatti Era impossibile Ah questa è la nuova macchina Addirittura Sì raga Andiamo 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 Maggiolino Dai devo recuperare Queste piccole posizioni Raga che non si recuperano più Andiamo sta scia Dai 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 Oh che stanno a fare Ok frena Andiamo Ancora niente Sì una piccola Diciassettesima Occhio occhio Sui occhio occhio No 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 Flughi No Raga vedete E' vero Ci siamo Possiamo andare Raga possiamo andare State tranquilli Oh senza collisioni Oh aiuto Raga Andiamo Andiamo Che stanno a fare qua Ok Pratico Sei il primo Vai dai sotto Ok Raga Andiamo Andiamo 17 su 33 Ma quanto è lungo Sto face Sto face Vorrei sapere Eh lo so Scusa frate però Troppo per il meno Troppo per il meno Non va bene Dai Mirko Fai il recupero C'è provo C'è provo Però Come lo vedete E' impossibile Ok Ma Bulso Ah bulso Povero bulso Super trollato Raga Poveretto Poveretto Più trollato di me Pensavo di essere l'unico Che tesoni Chi è Sperate di nuovo Raga Allora Prendiamo sto check Olè Andiamo Andiamo Ma Lei già è andato un po' più avanti Eh Raga Una posizione in più Ma perché gli ultimi Rimangono Scusami bulso Perdonami Dai che non lo posso trollare così Allora perché nei face to face Gli ultimi Rimangono straultimi Per Tutta la vita Eh Perché non si può recuperare Ok Andiamo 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 Un'ambulanza Scusa Che è successo Oh no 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 Sui che No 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 Ok Io rimango qua dietro Mig Guarda Aspetta Qualc'era Arma d'arancione Ah no Un pulso No Cosa sta arrivando Raga Ok Rimaniamo così Sì sì Aiutaci sui Ok Ok Possiamo andare Possiamo andare Un po' più veloci Vediamo i check 20 su 33 Raga Io mi accontenterei Di una Piccolo Poteos Guarda il porchiteli Che piccolo recuperino Che ha fatto Raga Non ci voglio Crede Pure io voglio sto recupero Lo voglio pure io Raga Ah perché dopo c'è il caddy Forza ci riusciamo Scusami sui Guardali come volano via quei caddy Raga Ok Scusa Luke Guardali quelli No Raga E quanti c'è che gli mancano Sono riusciti a passare tutti i piccoli caddy Raga Tutti Tutti Guardali Ma perché non Ne schiacciamo qualcuno Sui No Aspettate Prendiamo sto camion Bonnie Ok Andiamo Andiamo Che è stato a fare Il povero Bonnie No Un altro giro Ci abbiamo Adesso No raga Non finisce più Questo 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 Ve lo dico Finisce Ma il creatore Sta bene Perché ha messo una parte avanti e indietro col caddy Vabbè che adesso non c'è più nessuno Non c'è più nessuno Andiamo Pulso Meno mi fai compagnia Pure piccoli troll Giustamente No No Dove sta il più ultimo degli ultimi Alex Poverino No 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 Sì sì Aiutiamoci con la scia Da prendi sta scia su Armino Sta piccola scia Ok Oh zitti Forse c'è un sorpasso per l'age Cori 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 Che dito ce la possiamo fare Raga Non credo Sì Se ci aiutiamo con Con pulso Aspetta Aspetta Oddio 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 Per favore supera l'age Se supero l'age ho vinto Raga Ti prego Un po' più veloce Che il boost c'è Zitti Zitti Raga Chi arriva prima Il check ha vinto L'age mi dispiace Ho vinto Ho vinto Ho vinto E qui cosa abbiamo Dai attivate ruote Raga Non si attiva No no Aspettate respawniamo Che forse è meglio Vero Credo di sì Noob Però È noob Io seguo a loro Che avranno curato 700.000 Raga Andiamo Andiamo Oh Qualche posizione L'abbiamo recuperata Vedete Raga Sì sì Frate Non eri i primi ruote Aspettate Che c'è sta a capire niente Gabri Cori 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 Ma com'è L'ultima parte Ardalo Nomad Che se frega Le prime Noo Perché è frenato Ce la facciamo Non lo so Non lo so Forse sì No Per pochissimo È caduto un fluchi Intanto Che vanno Che vanno Grazie a tutti.